Wid tid i d-yettwalin TV5 akka lawan-a, ad wen-iniɣ azul merra fell-awen. Aql-aɣ nerza-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen akked terbaɛt Barbania s yismawen-nsen Yasin akked Ɛacur i d-yerzan ass-a ɣur-neɣ. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, ansuf yis-wen u tanemmirt-nwen imi d-terram i teɣri-agi-nneɣ. Azul a Tinhinan, azul imsefliden akk n tliẓri n TV5. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi daɣen, alami i ɣ-d-tɛerḍem ar nnuba-agi-nwen. Azul a Tinhinan, tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i ɣ-d-ittḥessisen akka lawan-a. Tanemmirt i TV5 i ɣ-d-iɛerḍen. Tanemmirt-nwen. Necfa ɣef uḍebsi n Barbania i d-yeffɣen deg useggas n 2013, win umi fkan azwel L'autre rive neɣ Agemmaḍ. Nnig lǧehd uẓawan amiran d wallalen n wass-agi, tamedyazt tḥuza daɣen ulawen n yal yiwen d yiwet i d as-yeslan. 11 neɣ 11 n tezlatin s tefransist d teqbaylit, mgaradent d timesbaɣurin. Tezga tessefraḥ-aɣ, tettarra tiɣri terbaɛt n Barbania i tdukliwin merra. Tanemmirt-nwen. Sɛiɣ ɣur-wen asteqsi-inu amenzu, ufan i yi-d-tinim amek yeɛni i d-tnejrem abrid n ccna? Tamsalt akken abrid n ccna, mkul yiwen deg-neɣ yesɛa amezruy-ines ama di ccna, ama deg uẓawan, di tmurt, asmi d-nemḍer daki, mkul yiwen deg-neɣ yella iqeddec di tdukliwin. Donc, aseggas n 2003, nemyagar-d gar-aneɣ, nemyagar-d, nettemyagar di tmeɣriwin. Nenna-d belli ilaq nekkni mkul yiwen deg-neɣ ad d-yefk d acu yessen, ad nessali tarbaɛt-agi. Di tazwara, nsemma-yas Anẓar, yuɣal ibeddel isem, yuɣal isem n Barbania. Yebɣan ad d-yinin, yesɛa sin imuren deg wawal-agi, yella Anya, c'est rythme berbère. Voilà. Mbeɛd nebda-d amecwar deg uẓawan-agi irkelli, deg ccna. Igerrez. Ma nuder-d tizlit, ilaq ad d-nader tamedyazt d wawal imedyazen, ladɣa ismawen meqqren i yecban Aɛrab Sexxi akked Lḥasen Ziyani. Dɣa ma nessaked tirmit-nwen neɣ l'expérience-nwen, teshel tmedyazt i wakken ad tettwacnu? Mačči aɣbel, mačči ma teshel tmedyazt i wakken ad tettwacnu, tezmer ad tettwacnu, aɣbel i wid ad yettwissexdem aẓawan ilaqen i tmedyazt-nni i d-yettwarun akken. Tura, akken i s-qqaren Iṛumyen, c'est comme les accords mi et vin. Tamedyazt yelhan, ilaq-as aẓawan iwulmen. Tanemmirt-ik. Tura ad nuɣal alamma d aḍebsi-agi i ɣef nhedder, n 2013, nebɣa ad nẓer, yeɛni, d acu i d-yessas, d acu n tiktiwin neɣ d imeslayen i ken-id-yusan sɣur wigad neɣ tigad i yeslan i uḍebsi-agi-nwen. Acku nwala d akken aṭas i yewwin akka tubbiyin si tezlatin-nni-nwen. Llan wid iɛawden i yiwet neɣ snat n tezlatin-nwen. Yeɛni d acu i d awen-d-yefka uḍebsi-agi? Asmi d-nessufeɣ aḍebsi-agi, d leqdic ameqqran. Iɛeṭṭel bac ad yeffeɣ, laxaṭer-nni nexdem deg-s, neqdec deg-s aṭas, yernu d amezwaru. Yewwi-aneɣ-d aṭas lɣaci umi yeɛǧeb, aṭas lɣaci umi i yefreḥen yes. D'ailleurs, yettɛedday di tmurt, la chaîne 2, irkelli. Yernu daɣen aḍebsi-agi yewwi-aneɣ-d aṭas n tfaskiwin. Daki di Lkabak, nexdem tifaskiwin aṭas s uḍebsi-agi. U mazal-it iteddu, mazal-it yeddawar, igerrez, igerrez. Tanemmirt. Nessaram ad yernu ad iḍwer akter. Ad iḍwer. Tanemmirt. Tura, ahat inebgawen-nneɣ i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, bɣan ad ẓren d acu d iswi n temlilit-nneɣ n wass-agi. Aql-aɣ dagi ass-agi i wakken ad d-nini i lɣaci, aḍebsi-nneɣ wis sin dayen iwjed, u nettheggi-d tameɣra i ssmana i d-iteddun, le 17 juin 2023. D'accord, donc si 2013 almi d 2023, akka. Tzemrem ad ɣ-d-tinim ayɣer, yeɛni, d acu ken-yeǧǧan almi d 2000, d acu ken-yeǧǧan 10 iseggasen, si 2013 almi d 2023, i wakken ad d-ssufɣen amaynut, d acu ken-yeǧǧan? Tameddurt, tameddurt n dagi, yernu Teẓram kul yiwen d lxedma-s, yeshil ara ccɣel-agi, nekkni aṭas yid-neɣ, bac ad nettemlili, bac ilaq lweqt, ilaq lweqt daɣen. Nenna-yas ur d-nessufuɣ ara aḍebsi wis sin bac ad d-iffeɣ kan aḍebsi wis sin, ilaq ad yili lḥaǧa yelhan, ilaq, donc, nefka lweqt i yiman-nneɣ. Nefka lweqt i yiman-nneɣ bac kan nessufuɣ aḍebsi-agi wis sin, mennaɣ kan ad yeɛǧeb lɣaci. Ihi tura, ma ulac uɣilif, ad nsel i yiwet n terzeft seg uḍebsi-agi-nwen iwumi tefkam azwel Tara. Akka? Akka, taɣect i wacu ara d-nsel tura, isem-is Tayri. Tanemmirt. Wis ma tayri d awal kan qqnen kan ɣer yimi. Wis ma wi tt-id-yesnulfan ma yella tḥuz imdanen tirni. Ma la tettazzal deg iẓuran, ma tettazzal imeṭṭi, ma tesnusuy itran neɣ deg wallaɣ akken tifi. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tanemmirt, aql-aken ihi teslam-d i tubbit kan akkagi si tezlit-agi n Barbania, umi fkan azwel Tayri. Akka. Ɣurwat ad tettum tameɣra i la d-iteddun, ara yilin ass n ssebt 17 di yunyu ɣef 7:30 n tmeddit di tzeqqa auditorium Patro-Villeray. Akka, aset-d s waṭas, Barbania tettraǧu-ken. Tura, ufan ad yi-d-tinim anwi i yuran, anwi i wen-yuran tizlit-agi Tayri? Tura, deg uḍebsi-ayi wis sin, llant tmanya n tuɣac, d nekk i yuran setta deg-sent, nekk i ixedmen aẓawan, llant snat anida d Musa Ǧaɛfer i ɣ-d-ifkan afud, yura-yaɣ snat n tuɣac deg-sen, yiwet d tasusmi, tayeḍ tilemẓit. Ad s-nini i Musa tanemmirt tameqqrant, wa s-nessawaḍ sslam. Tanemmirt, wa s-nini tanemmirt i Musa Ǧaɛfer. Akka. Llan wiyaḍ ara umi ad nsel akka deg uḍebsi-agi-nwen amaynut? Neɣ d Musa kan? Daɣen yella wacu yettwaxedmen daɣen, ayen yeɛnan meḥsub aẓawan-nni amedyaz-nni i t-ixedmen. Aseggem akk uẓawan-agi irkelli, les arrangements, tout ça, ttwaxedmen di tmurt, Barbania akked gma-tneɣ Bazu, as-nessiweḍ sslam daɣen i gma-tneɣ Bazu daɣen, d aḥmayan, aṭas i ɣ-iɛawen di ccɣel-agi. Iɛawen-aɣ mliḥ mliḥ. Tanemmirt. Slim fell-as i Bazu. Azul fell-ak a Bazu. Tanemmirt-nsen, u nessaram-awen akk afud igerrzen. Tura ma ǧǧiɣ-awen asteqsi d ilem, akken kan ad nfak tadwilt-agi-nneɣ s yiwet n tezlit nniḍen, ufan ad ɣ-d-tinim d acu d awal-nwen aneggaru. Awal atan ɣur-wen. Awal aneggaru ad d-iniɣ, ɛṭaken ṣṣeḥḥa i kunwi, i tettakem afud i inaẓuren di tmurt-agi n Kanada, tessawaḍem ṣṣut-nsen. Daɣen, ad wen-d-ssiwleɣ, lɣaci, wid i ɣ-iḥemmlen, ad d-asen di tmeɣra-agi ay ilin, parce que tameɣra-agi d talalit uḍebsi ajdid, d amaynut, aṭas i neqdec deg-s. Ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa daɣen i yesɛan azal aṭas. Awfan, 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 lɣaci aḍebsi-agi ur t-ttkupyin ara, ad t-aɣen. Ur yeswa ara aṭas, aṭas n leqdic i yellan daxel-is, c'est le piratage, ihellek aṭas ifennanen. Yernu nekkni mačči d taki, ur nettɛic ara s wanect-agi. Aɣet aḍebsi, ur ɣlay ara aṭas, c'est la qualité, meḥsub ur ixeṣṣer ara, yelha, donc, d akka ad d-iniɣ. Awal-ik aneggaru, a Yasin? Nekk awal-iw aneggaru ad d-iniɣ, nessaram ad ken-nwali deg tmeɣra i d-nettheggi akka, deg tzeqqa n Patron Villeray. Nessaram daɣen ad iɛjeb i lɣaci wayen nexdem. D ayen ibanen ad ɣ-yeɛǧeb, xaṭer txeddmem si zik leqdic zeddigen. Atan, akken d-nenna Lina, aḍebsi-nwen n 2013 mazal-it yeddawar. Yernu, meḥsub, nebɣa daɣen lɣaci ad ɣ-d-fken tikti-nsen ɣef wacu ara ssnen, ad ɣ-d-inin ma d yella wacu ixuṣṣen, neɣ yella, y a pas de problème, donc, les remarques sont les bienvenues. Tanemmirt-nwen. Atan ihi, i kenwi d kennemti, tarzeft tis snat seg uḍebsi-agi-nwen amaynut, Tilemẓit, tazlit iwumi fkan azwel Tilemẓit. Ur tettut ara tameɣra-agi i d-heggan ass n 17 di yunyu, ɣef 7:30 n tmeddit di tzeqqa Le Patron Villeray. Aset-d s waṭas, atan ad ken-ttraǧun. Ma d nekkini, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar timlilit. Tenna-yi ẓẓayet tudert, aṭas i iɛebban s tuyat. Seg ufraɣ ad yifen tezmert, akka seg uyefki n tedmert. Tenna-yi ẓẓayet tudert, aṭas i iɛebban s tuyat. Seg ufraɣ ad yifen tezmert, akka seg uyefki n tedmert. S azekka lhemm ur tewwit, dayen i tekfa ccedda, din kan i tezdeɣ talwit. D axxam-ines i lebda, ulac rrbeḥ di ddunit seg wass-nni mi tebda. Mi tenwa d wass tufa-tt tebda ccedda, tezga kan d yir taswiɛt d lmeḥna. Awal n medden terwa-t, teṣber lhemm ur ifat ar taggara. Yiwen wass taṣebḥit, tedha-d akked yiman-is, tecbeḥ amzun d tislit ara yeddun s axxam-is. Tekker tɛedda ɣer tebḥirt, terra sslam i lwerд-is. Nnan-as i tebɣa tufa-t d ṛṛay-is. Nnan yiɛdawen n tudert ɣef nnif-is. D ayen ur tettraǧu tefsut, tuɣ deg wannar n tatut yefsa lwerд-is. Lmut d taḥbibt n ddunit, ddu tmurt i d axxam-is, ɣur-s i tedda d tislit, siwa 20 di leɛmer-is. Ahya ruḥu a tawaɣit, a ṣṣellaḥ a sidi wedris, tenna-yi ẓẓayet tudert. Aṭas i iɛebban s tuyat. Skefreɣ adif n tezmert, akka seg uyefki n tedmert. Tenna-yi ẓẓayet tudert, aṭas iɛebban s tuyat. Skefreɣ adif n tezmert, akka seg uyefki n tedmert.